Hei, sa vaatad Beauty with Kerli videod ja täna ma räägin oma kogemusest juuksepikendustega. Nende kohta levib palju müüte ja nende vastu tuntakse tihti huvi. Seega mõtlesin, et ma räägin oma kogemuse põhjal teile, mida nende kandmine eeldab, mida ma olen endale lasknud paigaldada, kuidas mul nendega läinud on, kuidas ma neid hooldan, kõigest sellest. Ja kuna ma otseselt ei tee midagi siin videos täna, siis ma lisan siia pilte erinevatest momentidest, kus mul need on peas olnud, et teil oleks mingisuguseid näiteid vaadata. Mul on alati meeldinud pikad juuksed, aga mu enda juuksed ei kasva kahjuks väga kiiresti ja kuna mina ei suuda hoiduda neid sirgendamast, siis ilmselgelt nad mingi hetk lihtsalt katkevad. Samuti teeb oma töö kindlasti ka värvimine ja samas lapsena olid mul tagumikuni juuksed, nii et tegelikult nad võiksid olla pikad, aga lihtsalt see töötlemine kõik mõjutab ikkagi nende eluiga. Ma kartsin väga pikka aega pikendusi ise paigaldada endale, sellepärast et ma olin kuulnud palju hirmujute, et nad lähevad pusasse, et see rikub su juuksed ära ja mul on selline flashback ka silmade eest kooliajast. Ma mäletan väga hästi, kuidas ma istusin kooli auditooriumis ja mu ees istus üks tüdruk, kellel siis peas turritasid mingid asjad välja. Ma ei saanud kohe aru, mis asi see on, kuni ma siis sain aru, et need on keratin juuksepikenduse. Tõenäoliselt tal oli lihtsalt väga kehvasti need paigaldatud, sellepärast et juuksepikendused ei tohiks su enda juuste vahel siit niimoodi välja turritada, kohe kindlasti mitte. See hirmutas mind ka päris pikaks ajaks ikkagist ära. Aga lõpuks 2018 umbes ma lasin endale paigaldada esimesed juuksepikendused, sellepärast et ma nägin teiste inimeste pealt, kui ilusad need võivad olla ja kui palju need juurde annavad ikkagist ja ilmselgelt ihaldasin lihtsalt pikki juukseid ja imeta, juuksed nägigi suurepäraselt välja, olid üliilusad ja andsid korraliku enesekindluse boosti ja see on ilmselt ka üks suurimaid põhjuseid, miks ma neid siiamaani kannan. Nad lihtsalt annavad päris palju välimusele juurde. Aga räägime natukene siis nendest pikendustest endast. Need on paari erineva tüübi. Minul on paigaldatud keratinsalgud ja ma proovin neid natukene teile ka siit näidata. Nad on siis paigaldatud mu oma juuste külge ja mul on alati paigaldatud paari erinevat toonisalke. Kuna mu enda juuksed on ka osaliselt vaid toonitud, siis nad annavad sellise kõige loomulikuma tulemuse. Ja juuksepikenduse salgud võivad ka struktuurilt olla erinevalt. Näiteks kui sul on lokkis juuksed ja sa kardad, et appi mulle pannakse sirged salgud ja need ei sobi ju mitte kuidagi ja ei näe loomulikud välja, siis tegelikult on olemas ka lokkis ja laines salke. Võib-olla lihtsalt sa pead neid natuke kauem taga ajama kui tavalist sellist klassikalist sirget salku. Mina olen endale lasknud alati paigaldada sirget salgud, sellepärast et mulle meeldib kanda ise sirgendatud soengut ka kõige rohkem. Mul isiklikult ei ole kordagi tekkinud pusasid, ma olen alati nendega väga hästi hakkama saanud. Minu arust lihtsalt oluline on need pidevalt kammida läbi. Muidugi võivad pikendused kahju teha, aga ma ütlekski, et sa lihtsalt ei tohi liiga pikaks venitada hoolduste vahel. Kui sa ei tea, millest ma räägin, siis mõne aja tagant tuleb käia neid lasta uuesti tõsta, kuna su enda juuksed kasvavad välja ja koos nendega vajuvad siis ka salgud allapoole ja mida rohkem nad välja kasvavad, seda kergemini nad võivad siis pusasse minna. Mina käin iga 2,5 kuu tagant hoolduses, see on minu jaoks selline optimaalne versioon. Ma olen proovinud ka natuke kauem nendega olla, aga siis nad hakkavad ka siit natuke vahelt juba läbi paistma. Ja muidugi, kui sult võetakse hoolduses salgud peast ära, siis tundub, et appi mu oma juustest ei jäänud mitte midagi alles, kuhu need kadusid on ja. Aga tegelikult lihtsalt me oleme nii harjunud oma juukseid nägema koos pikendustega ja see kontrast on nii suur, et kui sa võtad hoolduses selle patsi neid pikendusi ja vaatad, kui paks see on, siis sa näedki, et sealt see vahe tulebki. Ole hea, jäta kindlasti sellele videole ka like, sellest on väga palju abi. Aitäh sulle juba ette. Palju sõltub loomulikult ka tegijast, kelle hoolda sa oma juuksed usaldad. Ma isegi ei mäleta täpselt, kuidas mina otsustasin oma juuksuri kasuks, aga tõenäoliselt läbi oma selle juuksuri, kes siis mu juukseid toonib, kuna nad töötasid koos ja ma nägin lähedalt, mis kvaliteeti ta pakub. Aga kui sa ei tea, kust alustada, siis uuri võib-olla oma tuttavate käest, kellel on juuksepikendused paigaldatud, millised on nende kogemused ja küsi lähedalt vaadata nende salke. Kui need näevad ilusad, korrapärased välja, siis järelikult tal on hea tegija ja tasub ka tema jutule ilmselt minna. Kindlasti, mida võiks vaadata sellise kahtleva pilguga, on see, kui pikendused on paigaldatud näiteks eri kõrgustele või kui tooni poolest ei matchi sinu enda juustega või kui hind on lihtsalt ebanormaalselt suur. Mina olen seal kuskil 80 salgu kanti paigaldanud, see on maksnud siuke 250 kuni 300 eurot, umbes midagi sellist, ma täpselt kahjuks ei mäleta, aga kui näiteks pikenduste eest küsitakse juba seal 600-700 eurot, siis see on kindlasti too much. Korralik eeltöö aitab sul saada kvaliteetse tulemusega endale. Kas juuksepikendusi peab kuidagi eriliselt hooldama? Mina lähtun sellest, et mul on paigaldatud slaavi salgud ja nad peaksid käituma samamoodi nagu mu enda salgud ja ma kasutan kõiki oma klassikalisi juuksehooldustooteid. Ma ei
ei ole midagi spetsiaalselt pikenduste jaoks kunagi ostnud, välja arvatud võib-olla juuksehari, mis peab olema siis sobilik nendele. Ma ei hakka detaili täna minema, milliseid juuksehooldustooteid ma kasutan, sest neid on päris palju ja ma teen sellest ükskord eraldi video, aga kui mainida ära mõned oma lemmikud, siis ma ei saa kindlasti praegu ilma K18 maskita, mis on siis juuksehoolduse viimane tippsõna ja siis Joico kuumakaitse spreita. Kuna ma lihtsalt värvin ja kuumtöötlen oma juukseid tihti, siis mul on vaja sellist korralikku juuksehooldust ka ja siis kuuma hoolduse kaitset pidevalt kasutada, et ma ei teeks neile liiga palju kahju. Ma üritan üldiselt investeerida kvaliteetsetesse toodetesse, kuna ma olen juba nii palju investeerinud värvimisse ja pikendustesse, siis ma leian, et mu juuksed väärivad üleüldiselt parimat, mida ma saan neile üldse pakkuda. Kusjuures mu enda juuksed püsivad ka nende kandmisel pigem heas vormis, kuna pikendused ümbritsevad su oma juukseid, siis nad annavad ka mingit teatud kaitset välismõjude eest, sirgendamise eest. Peale seda, kui ma olen pikendused ära võtnud, siis mu otsad ei ole mingi drastiliselt kehvas olukorras. Pigem ilma pikendusteta ma pean tihedamini neid otsi lõikama. Ma olen teinud ka pause nendest, kui praegu on 2022 ja ma 2018 pannid, siis kokku 4 aastat olen ma neid kandnud, aga ma olen vahepeal teinud ka selliseid 3-4-kuuseid pause täiesti nendest, et igaks juhuks lihtsalt olla kindel, et nad ei rikuks kuidagi juure tasandil mu juukseid ära, ei koormaks neid liiga palju. Võib-olla see pole üldse vajalik, aga mina lihtsalt olen igaks juhuks seda teinud ja enda loomulikku olekut tuleb ka õppida armastama. Ja selline oligi minu lühike kokkuvõte juukste pikenduste kogemusest. Ma ise olen väga rahul ja ma kannan neid kindlasti edasi. Kui sul on veel küsimusi juuksepikenduste kohta, siis kirjuta kindlasti kommentaaridesse ja ma vastan kas ise või kui ma ei oska vastata, siis küsin tarkadelt juuksuritelt nõu. Kindlasti siis jäta ka like ja subscribe minu kanalit. Aitäh, et sa vaatasid, näeme juba järgmises videos. Tšau!